Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. Спортыр и псэм щыхэпщӏакӏэ. Мазэ къызэднэкӏам ику махуэхэм балигъыпӏэм имыува спортсмен ныбжьыщӏэхэм илъэс пщыкӏуийм, тӏощӏым итхэм яхуэгъэзауэ самбо спорт лӏэужьыгъуэмкӏэ урысейпсо спорт зэхьэзэхуэ ин Свердловскэ областым щекӏуэкӏащ. Абы кърикӏуахэм щыгъуазэ фыхуэтщӏат ди хъыбархэм ящыщ зым. Арами, мы ӏуэхум иджыри зэ зыщӏыхуэдгъэзэжам щхьэусыгъуэ иӏэщ. Къэрэшей-Шэрджэсым икӏа ди спортсмен ныбжьыщӏэ, Черкесск къалэм зыщызыгъасэ, Ищхъэрэ Кавказ къэрал академием и аграрнэ институтым и ещанэ курсым хэс Пӏэпшу Азнаур чилэ ищӏрэ им деж япэ увыпӏэр къыщилъэщащ. Азнаур утыкум тхуэрэ ихьащ. Финалым зыпэщӏэтар дзюдо спорт лӏэужьыгъуэмкӏэ Урысейм пашагъэр щызыӏыгъ, Европэм щызэхэша зэхьэзэхуэхэм ӏэпщӏэлъапщӏагъэшхуэ къыщызыгъэлъэгъуа, къыпэщӏэтахэм ятекӏуа Саменкэ Русланщ. Иджы Урысей Федерацэм и командэ къыхэхам хагъэхьащ. Ахэм ядэщӏыгъуу мы дызэрыт 2103 гъэм и октябрь мазэм спортсмен ныбжьыщӏэхэм илъэс пщыкӏуий, тӏощӏым итхэм яхуэгъэзауэ дунейпсо зэхьэзэхуэшхуэ къызэрагъэпэщынум хэтыну лъэкӏыныгъэ зыӏэригъэхьащ. Мыпхуэдэ ехъулӏэныгъэфӏхэм иужькӏэ Азнаур и гъэсакӏуэхэу Абытӏэ Маратрэ Уэхъутэ Азэмэтрэ я фӏыщӏэр щӏалэм и адэ Заур игъэкӏуэдкъым. Езы гъэсакӏуэхэри самбист ныбжьыщӏэмкӏэ арэзыщ. Азнаур и дэтхэнэ зэпэщӏэтыныгъэри хуабжьу техникэ, тактикэ я лъэныкъуэкӏэ дахэу, къабзэу, пылъхьэншэу иригъэкӏуэкӏащ. Щхьэихауэ жытӏэнщи, мы ныбжьыщӏэм хузэфӏэкӏам уримыгушхуэну ӏэмал иӏэкъым. Атӏэ, фи фӏэщ фщӏы, Азнаур иужьрей дыдэу япэ увыпӏэм щӏэбэныну утыкум щихьам, къыпэщӏэтам текӏуэныгъэр къыӏэщӏихыфыну куэдым я пщӏыхьэпӏи къыхэхуакъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, зи ныбжьыр илъэс пщыкӏубгъум ит адыгэ щӏалэщӏэм къыпэщӏэтар самбэ бэнэнымкӏэ ӏуэху зэхэщӏыкӏ лъагэ зиӏэ спортсмен цӏэрыӏуэт, дэни пашагъэр къыщызыхьат. Ауэ дзюдо спорт лӏэужьыгъуэмкӏэт. Абы мащӏэми гушхуэныгъэ къытхилъхьащ. Абдежым Азнаур къигъэлъэгъуащ и къарур здынэсыр, къызэримыкӏуэтынур, и техникэ дахащэр, утыкум щиткӏэ гупсысэурэ зэрыбанэр, псом нэхърэ нэхъыщхьэр зыхуэдгъэсар, едгъэлъэгъуахэр зэрызэхиубыдар. Жысӏэнщи, гъэсэныгъэ лэжьыгъэ щадебгъэкӏуэкӏым деж жыпӏэр зэуэ зыхэзубыдэр, зыщӏэзышэр нэрыбгипщӏым деж зыращ. Мы спортсменыр а бжыгъэм хохьэ. Хуабжьу гъэсэным зи гурэ зи псэрэ етауэ пылъ, махуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу зи ӏэкӏуэлъакӏуагъэм нэрылъагъуу хэзыгъахъуэщ. Ди фӏэщ мэхъу апхуэдэ и ӏуэху бгъэдыхьэкӏэм Азнаур текӏуэныгъэ нэхъ инхэми зэрыхуашэнур, жаӏащ абы и гъэсакӏуэхэу Маратрэ Азэмэтрэ. Гъэсакӏуэхэм я псалъэхэм щӏэдгъужынур зыщ. Нэрылъагъущ нобэкӏэ Урысей Федерацэм пашагъэр къыщызыхьа, зи ныбжьыр илъэс пщыкӏубгъум ит Азнаур хузэфӏэкӏар, ар зи гуащӏэр, зи пщӏэнтӏэпсыр, зи фӏыщӏэр. Атӏэ ар щӏыхь лъагэрэ зи лэжьыгъэкӏэ ӏуэху зэхэщӏыкӏ инрэ зыбгъэдэлъ и гъэсакӏуэхэращи, ахэр зыщӏэхъуэпс лъагапӏэм спортсмен ныбжьыщӏэр нэсыну Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Пӏэпшу Азнаур зэрыщӏэгъэнам махуэкӏэ Ищхъэрэ Кавказ къэрал академием и аграрнэ институтым ищхьэ щӏэныгъэ зыӏэригъэхьэу зэрыщеджэм, пщыхьэщхьэ къэскӏэ спортзалым къызэрыщӏэмыкӏым къыхэкӏыу дыпэщӏэмыхуэфами, ныщхьэбэ ди радиом и студием къедгъэблэгъащ абы и адэ Заур. Фи пащхьэ изолъхьэ абы дедгъэкӏуэкӏа зэпсэлъэныгъэр. Заур, псом япэрауэ, сэлам гуапэ удох, етӏуанэу, Тхьэ уигъэпсэу, узэрыщӏэгъэнам емылъытауэ, укъыдэпсэлъэну зэман къызэрытхуэбгъуэтам щхьэкӏэ. Упсэу, алейкум сэлам. Заур, япэрауэ дынывохъуэхъу, уи щӏалэм апхуэдэ лъэкӏыныгъэ къызэригъуэтамкӏэ. Етӏуанэрауэ, тӏэкӏу нэхъ жыжьэу къыщӏэддзэнщи, уи щӏалэр етӏуанэ курыт Азнаур дзюдо спорт лӏэужьыгъуэр дауэ къыхиха хъуа, езыр сыт ныбжьым иту спортзалым кӏуа? Городым дыкъэкуэшыжри десятый годым езыр первый классу дыкъэкӏуэжа, второйм щӏидзам де къуажэм первый классыр къиухри дыкъэкӏуэжа. Щӏыпӏэ кӏуэн хуей жоуэ сэ сегупсысурэ а спортыр дзюдор, самбэр а кимоно щхьэкӏэ сэ сфӏэфӏ. Езыми щыжесӏэм хъуну, папэ щӏыпӏэ скӏуами хъуну жери, мыдей гъунэгъуу дыкъыдэкӏри Пчелкин сымэ дзюдо школэ иӏэм дыкъэкӏуа. Пчелкин бгъудыхьэри, е тӏэкӏуи фыкъыкӏэрыхуамэ жиӏэурэ, сытми апхуэдэу спортым дыхэхуа дзюдо самбэм. Пчелкинрэ Абитов Маратрэ къащтэри, апхуэдэу. Зэрыжыпӏэмкӏэ, Заур, уэ мис мы лъэныкъуэр жыпӏэри абы пша. Езым дауэ игу ирихьа япэрейхэр зэрасэ сытхэр? Зэрыхъуар и нэхъыжьыр илъэситхукӏэ нэхъыжь. И нэхъыжьыр кӏуэн щӏидзэри, нэхъыжьым кӏуэурэ КВН-ти активист гуэрурэ папэ тӏури схузэдэхькъым, жиӏа. Сэ спортым сыхуейуэрэ езым активностымкӏэ зритри КВН-мкӏэ кӏуа. Кимоно унэм щӏэлъ хуэдэурэ, дэри дытепсэлъыхь хуэдэурэ сэ сыхура хуэдэу сэ сыхуей, жиӏа, сэ дзюдо самбэм сыкӏуэн. Самбэр нэхъ къыдэдмыгъэуейуэрэ дзюдо кимоном дехъуапсэ хуэдэурэ къыхиха, ехъуэпса. Сэ кӏуэнурэ мыкӏуэнур къызэрыхэсхыр нобэ умыкӏуэ хъуа, зыгъэпсэху жысӏэурэ проверять сыщӏыр. Хьэуэ, папэ, уэшх къешхкӏэ сыкъэнэнукъым, кӏуэн хуей жиӏэмэ, уэс къескӏэ сыкъэнэн хуей жиӏэурэ етаурэ гу лъыботэ. Хуэмейр бгъэкӏуэн хуейкъым зэрыщытымкӏэ, сэ зэрегупсысымкӏэ. Мыр сыхуей жиӏэурэ уэшх уэс жимыӏэу мис ара зэрыщытыр игури и псэри етауэ макӏуэ. Атӏэ иджы нобэ тӏэкӏу узэплъэкӏыжу щытмэ, зэрыгурыӏуэгъуэщи, нэгъуэщӏщ иджысту зыгъасэхэри, а ипэрейм къыхилъхьахэм мы иужькӏэ зылъысахэм хагъэхъуэжу щыт, нобэ хэт зыгъасэр? Фӏыщӏэ псор зейр Вячеслав Иванович Пчелкин. Пчелкиныращ, ауэ Пчелкиным иджысту и тренер Марат Абитовыр ара зыгъэсари, апщыгъуэм тӏуми зэдагъасэт. Иджысту Маратыр Пчелкиныр пенсием кӏуэ, Маратым къыхуэнауэ, Абитов Марат, Азэмэт Охтов иджысту тренировать. Зихъуэжауэ щыткъым я щытыкӏэмкӏэ. И старая школэрэ Пчелкин ейуэрэ щытщ, фӏыщӏэ хъуар зейр Абитовыра иджыстукӏэ. Заур, тӏэ мис Урысейм и пашагъэр самбэ спорт лӏэужьыгъуэмкӏэ ныбжьыщӏэхэм я дей илъэс 70, илъэс 90 иримыкъуахэм ахэр екӏуэкӏа Свердловскэ областым и деи уи щӏалэм Азнаур и хьэлъагъкӏэ ищӏрэ им и дей япэ увыпӏэр къилъэща. Абыкӏэ япэрауи дынывохъуэхъу, етӏуанэу сыноупщӏыну сыхуейт. Мыпхуэдэ зэхьэзэхуэ иным тӏэ Урысейм пашагъэ къыщыпхьыным ухэхуэн щхьэкӏэ ипэкӏэ зыгуэр пхузэфӏэкӏа зыщӏыпӏэ дей зыкъыщыбгъэлъэгъуа ущытекӏуауэ щытын хуейщи, уи щӏалэ Азнаур абы ипэкӏэ сыт зыхэтар? Упсэу. Дауэ къилъэща? Городым турнир екӏуэкӏри чемпионат городу, амэ республикэ. Абы япэ къихьа мазэ текӏри Нальчик СКФО жари Нальчик кӏуэри абы япэр къихьа. Нанэ мис Россием кӏуэну жари Россиеми абы зэрыкӏуэну яцӏыхуу сборыфӏ ящӏа Марат сымэ кӏэрыувэри дэгъуэ елэжьахэр къагъэхьэзырын хуей сыт жари апхуэдэу зэфӏэкӏа я ӏуэхур. Я гугъуехь къэнакъым. Дызэрыщыбгъэгъуэсагъэхэщи, тӏэ уэ щӏалэм удэщӏыгъуу ущыӏакъым. Зэхьэзэхуэ здэкӏуэкӏам Абытӏэ Маратра дэщӏыгъуар. Ара? Азэмэтым иша. Маратым быкӏи ӏуэху мысту Азэмэтым иша. Второй тренерым иша. Нтӏэ, апхуэдэу щыщыткӏэ зэхьэзэхуэм и дей тхуэрэ щӏалэр утыкум ихьа. Япэрей плӏыр къэтщтэнщи, финалым мыкӏуэщӏкӏэ, иужьрей мыкӏуэщӏкӏэ, ахэм я лъэныкъуэкӏэ езы тренерми езы щӏалэм сыт къыбжиӏэжа? Тренерым жери зэрыщыгугъауэ къыщӏэкӏа жиӏа, ауэ еплӏанэ схваткэм дей 3-0-р зэфӏэкӏа жери тӏэкӏи ӏэпэдэгъэлэл тӏэкӏи ищӏыр аби 3-2 къищӏыжа. Дей тӏэкӏу сигъэгузэва жиӏа, адрейхэр зэрыщыгугъауэрэ зэрыхуейуэрэ кӏуэурэ кӏуа жиӏа, мис а еплӏанэм мо адрейхэр псынщӏэу зэрызэфӏэкӏарэ тӏэкӏи ӏэпэдэгъэлэл ищӏыжри жиӏа, дигъэгузэва жери апхуэдэу хъуа. Заур, уэ дауэ уеплъу гупсысэ къэсхунщи, мис иджысту еплӏанэм и дей дигъэгузэва жиӏащи, а ныбжьыщӏэр ныбжьыщӏэкӏи тӏэкӏу нэхъ ин хъуаи ныбжь зиӏэ апхуэдэ зэщхьэщыбдз хъуну къыщӏэкӏынкъым мыпхуэдэ упщӏэ щыувкӏэ. Езы спортсменыр утыкум щихьэным ипи загъэпсэхуну къикӏа нэужькӏи тренерым и псалъэхэм куэд елъытауэ къыщӏэкӏын. А зэныкъуэкъуныгъэр щекӏуэкӏкӏэ мо адэкӏэ щыту къаплъэм мис мыр хэлъ хьэмыр мыра жэуэ гуоуэ зэрыщытыр хэмыту, ар екӏуэкӏыхукӏэ. Къикӏа нэужькӏи а жриӏэ псалъэхэм куэд елъытауэ къыщӏэкӏын. Елъыта, куэд елъыта. Мыбы ипэкӏи а Европэм щыкӏуэным щыгъуэ второй Россиер къыщихьам Маратыр аргуэру, Маратыр старший тренерщи, куэд пыщӏа, мыбыкӏи къонэ, мыбыкӏи къонэри, пэмыщӏ тренер и гъусэу кӏуа. Шынэт жиӏа щӏалэм мыра жери, цӏапӏэу зэгурыӏуэри жиӏа къыщхьэпа жери тренери щытхъуа. Зэгурыӏуэгъуэ дэмылъмэ, уогужьей, уи щӏыбым дэтыр щымытмэ, Ар иӏэщ, ар жеӏэ езым постоянно топсэлъыхь, уи гъусэм и куэд елъыта мэхъу апхуэдэм дей. Узыгъасэм и псалъэм куэд пыщӏа мэхъу. Куэд пыщӏа. Уедэӏун хуей. Пэжкъэ, уемыдэӏуу лъэкӏыныгъэ адэкӏэ уиӏэнукъым, зыгуэр пхузэфӏэкӏыну. Нтӏэ, Заур, мис мы етхуанэу утыкум щихьар, япэ етӏуанэ увыпӏэм здыщӏэбэнахэм. Дэ къапщтэмэ, абы етӏуанэ увыпӏэр къихьагъэххэу йохьэ утыкум. Япэ увыпӏэра нэхъ зыхуейуэ лъэныкъуитӏри ихьэри, абдежым къыпэщӏэта Саменкэ Русланыр абы Европэри Урысейми пашэныгъэр къихьагъэххэт, ауэ дзюдокӏэ. Ахуэдэ лъэкӏыныгъэ зиӏэу къэзыгъэлъэгъуауэ, езым нэхърэ мо тӏэкӏу мысту щытым тыншу ихьу мышыну сыту зэныкъуэкъуныгъэр екӏуэкӏа? Жиӏа дзюдор-тӏэ нэхъ япэ ит хуэдэу мэхъури, ар скоросткӏэ. Тренерым фӏыуэ къилэжьа, къепсэлъа, дэгъуэу зыхуагъэхьэзыри, си щхьэ изубыдакъым, жиӏа ахэр. Тренерым жиӏакӏэ мыстыщӏри, жиӏа. ӏуэху пэщӏэлъ, ӏуэху пэщӏэлъыр зэгъэзэхуэн хуей фӏэкӏа ди щхьэ имылъу дихьэри, жиӏа. Тыншу зэфӏэкӏа сытми. Хьэлэмэту-тӏэ. Иджы, мис, Заур, мы гъэм и октябрь мазэм адэкӏэ и дуней псом и ӏэпщӏэлъапщӏагъэр къыщигъэлъэгъуэну яшэри, мы и тренерхэр октябрь мазэм техуу и къаруи сыти зэтегъэпсыхьауэ зэрыхуэкӏуэнум хуэунэтӏауэ план сыт зэхагъэувэу къыщӏэкӏынщи, мыр дыдэхэра зыдэлэжьэнур хьэмэрэ Урысейм и командэ къыхэхам абдей яшэу адэкӏэ къыздэлэжьэнур? Къихьагъэхэщ расположение главный тренер сборнэмкӏэ Россием ейм къихьагъэхэ. Мис мыр ищӏэн хуей, мис мы пӏалъэм хуэдэу екӏуэлӏэн хуей жиӏэурэ. Медосмотр воскресеньем ежьэну. Москва лъэтэн медосмотр. Итӏанэ абы къыкӏэлъыкӏуэу соревнование, сбор, соревнование, сбор. Апхуэдэу зэхуашэсурэ, абы и дурэшхэм мыдей къэкӏуэжурэ мыдей тренерхэм яӏыгъыну, ауэ нэсишыну фӏыуэ зэщӏэкъузауэ соревнование тренировкэшхуэхэр яӏэну. Зэгъэзэхуагъэхэ октябрь нэгъунэ махуэ-махуэ жэуэ зэкӏэщӏэгувауэ щытщ. Ари хузэфӏэкӏын Алыхьым жиӏэмэ. Иджы, Заур, тӏэкӏу моуэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къэдгъэзэнщи, дауэ уеплърэ, мис уи щӏалэм хуэдэхэр, зыгуэрэ зыхузэфӏэкӏаи къэтщтэн? Ехъулӏэныгъэ зэхьэзэхуэхэм къимыгъэлъагъуэми, ныбжьыщӏэм и узыншагъэ сыткӏэ спортыр щхьопэри, абы и гъэсакӏуэм куэд елъытауэ щыт. Сэ си гъунэгъукӏи, си ныбжьэгъукӏи соцӏыхухэри, тренировкэм яшу, кӏэлъыплъху, ядэкӏуу. Сэ си унагъуэкӏэ къэщтауэ, Азнауррэ сэ си цӏэкӏэ къэщтауэ, нэхъыбэр, нэхъыбэр тренерхэм я дей лэжьапӏэ елъыта. Сэ зэрыщытыр, ну, ди дуней тетыкӏэмкӏэ сэ сыкӏуэмэ зэран схуэхъуну жоуэ ара зэрыщытри, сэ куэд хэсщӏыхьакъым. Ищӏам сэ куэд хэсщӏыхьакъым. Ди дей къакӏуэжу зыгуэрэ жесӏагъэнкӏэ хъун, зыгуэрэ сщӏагъэнкӏэ хъун, ауэ а я общей работэм ящӏэхэм ныкъуэ-ныкъуэу тренерым яйр хэлъу апхуэдэу щытщ. Пщыхьэщхьэм къокӏуэжри, нэхъыщӏэри ди гъусэу макӏуэ иджысту. Пщыхьэщхьэм къокӏуэжри, къыносыж, щыту йопхъуэри, махуэ гуэрхэм урокибл яӏэу мэхъу. Абдей щыту йопхъуэр, аби щӏопхъуэри тренировкэм макӏуэ, тренировкэм къокӏыжри, сезэша жиӏэурэ телефоныр иӏыгъыу слъагъукъым. А зыр къапщтэмэ, телефоным хэскъым. Адэкӏэм сыхьэтищ-плӏым свободну иӏэн хуейм а телефоныр иӏыгъкъым. Иджысту сабийр дауэ зэрыщытыр? Свободэмэ телефоныр иӏыгъ. Ищӏэн имыцӏыхумэ телефоныр иӏыгъщи, а зыр плюс иӏэ. Узыншагъэ хэлъщ. Унагъуэм дей воспитание иӏэн хуейм пэмыщӏу, уэрамым дей воспитание щигъуэтын хуей цӏыхум. Цӏыхум уахэтын хуей. Цӏыкӏуу къыщӏэбдзу садикым бгъэкӏуэн хуей, зыгуэрхэм садикым дгъакӏуэкъым, школым бгъэкӏуэн хуей. Тренировкэ щхьэж къэсыхункӏэ воспитание иӏэ. Ар гъащӏэм ущрихэтын хуейуэ школэ. Уи ныбжьхэми, нэхъыжьхэми, нэхъыжьым иджысту хамэ нэхъыжьхэм воспитать дащӏыжкъым дэ. Япэм уэрамым дырикӏуэмэ дышынэт зыгуэрэ тщӏэн иджысту тутын яӏурысуи зокӏуэ. Апхуэдэ дэ ди зэманым ар щыӏэ хъунтэкъым. Хамэ нэхъыжь гуэрым илъэгъуамэ къыщхьэфэуэнут, къыбжиӏэнут, хэт урей жаӏэнути къохъунут. А иджысту зэману зэрыщытымкӏэ мо тренерым сыхьэтищ-плӏы пхуепӏ. Абы воспитание спортивнэми, воспитание нэхъыжь-нэхъыщӏэми ари къретри, ар сэ куэд и уасэу жызоӏэ. Заур, тӏэ, мис иджысту дэ къыдэдэӏу ныбжьыщӏэхэм, ахэм я анэ-адэхэм, мис мы уэ зэрыжыпӏам и лъэныкъуэкӏэ сыт хуэдэ псалъэкӏэ захуэбгъэзэн? Ущысхь хъунукъым жоуэ сабийм ууей абы ущысхьын, ауэ жэм лъакъуэ шей иубыдкъым. Ауэ ущысхь хъунукъым. Ущысхь хъунукъымыр егъэзауэ щытын хуей. Акъылыр свободну зэрыщыт хъунур, зэрыщымытын хуейр, заняту щытын хуей акъылыр. Абы куэдрэ псори къыхокӏ, акъылыр лажьэмэ. Дунеишхуэм а академик тистхэм уакӏэлъыплъмэ, абы уегупсысу ущыщыскӏэ, физический трудыр спорткӏэ заниматься щыпщӏкӏэ, абы организм тренировать, ауэ акъылри заняту щытын хуей. Сэ зэрегупсысымкӏи, постоянно цӏыхур заняту щытын хуей. Сэ си акъыл сэ зэрегупсысыр аращи, хузэфӏэкӏыу свободный время нэхъ мащӏэу иӏэн хуей сабийм. Къэхъумэ, хущӏыхьэн ар школи къиухын, институт къиухыни, езыр егупсысу хущӏыхьэн свободный время къигъуэтыфу хъун. Абдей итӏанэ зыхуейр ищӏэн. Сэ зэрегупсысыр ара. Езы ныбжьыщӏэхэм дунейм ехъуапсэу щытын хуей. Жепӏэмэ, а езыри дунейм ехъуапсэу, спортым етауэ, Иджысту къэралым япэм тӏэкӏу ӏэпэдэгъэлэл хъуа, дэ ди зэманым щыгъуэ щыӏэхэт. Кружокти, модрей иджысту къэралым дунейр ещӏэ активность, жизненный образ жари КВН. Иджысту олимпиадэ жари конкурсхэр. Крымым уашэнущи, кӏуэ, Сириусым жаӏащи, къаузэӏуахащи, кӏуэ. Абы иджысту уи школым емылъытауэ программэ щыӏэ уохьэри, уи грамотэхэр иболъхьэ, дэнэ пхузэфӏэкӏахэр ебогъэлъагъури, звонить къыпхуащӏыну уашэну. Школьная программэр къагъанэкъым. Сентябрым уашэну, декабрым уашэну, майм уашэну, гъэмахуэм уашэнущи, кӏи уеджэр, кӏи зыуагъэпсэхуу мазэ псо зэрахьэну. Гъащӏэм ехъуапсэу щытын хуей. Адэ-анэхэм тӏэкӏу ирагъэлъагъуу сабийр ехъуапсэу щытмэ, иджысту пхузэфӏэмыкӏын щыӏэкъым зэманым. Къапщтэмэ, сабийхэми мы лъэныкъуэми сыхуей, мобыкӏи сыхуей жоуи жызыӏи къахокӏыр, ари пэжщ, ауэ анэ-адэ езыхэри тӏэкӏу кӏэщӏэтӏыркъыу щытын хуей. Мис моуэ еплъыт, мис мыбдей пхузэфӏокӏ. Псалъэ папщӏэ, дерс дыдэхэр щекӏуэкӏкӏэ предметхэр зэщхьэщыхуащи, мис мы лъэныкъуэр пхузэфӏокӏ. Инджылыбзэр фӏыуэ ицӏыхумэ, а лъэныкъуэмкӏэ зыщӏыпӏэ хагъэхьэ хуэдэурэ, сабийр драгъэхьэхыурэ адэкӏэ яунэтӏу ягъакӏуэмэ, пэжщ, ауэ жыпӏэри ахуэдэу щытын хуей. Иджы мы иужьрейуэ сынызэроупщӏыныр тӏэкӏуи ухэӏэбурэ укърикӏуа, псалъэм папщӏэ гъэсэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ, егъэджэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ, итӏанэ лэжьапӏэ ӏухьа нэгъужькӏэ ар лэжьапӏэ зыӏухьам зэрыхущытыр. Мис а псори сэ сызэреплъымкӏэ спортым пыщӏауэ къэтэджхэм нэхъ гулъытэ хуащӏурэ къыдокӏуэтейри, уэ а лъэныкъуэмкӏэ дауэ уеплърэ, уи гупсысэр сыт? Спортыр зэрыщытэр ара, спортыр ущӏалэху зы времени абы догупсыс. Нобэ спортыр доухри, дауэ тхъун жытӏэури еджэн хуей. Еджэн хуей, еджэныр адэ-анэм ялъагъун хуей фӏэфӏыр. Щыцӏыкӏум къыздэкӏуэм и абдей, нетӏэ зэӏэбэкӏыжмэ уэ зэрыжыпӏауэ, а моментым рисовать ищӏрэ, ар къэубыду пшэн хуей. Емеинкӏи хъун зы момент гуэр, ауэ ейуэ техуэнкӏэ хъун. Ар къэбубыдын хуей. Иджысту агроном жери Азнаур хихар агрономыр соупщӏри спортым щхьэкӏэ тӏэкӏу ета щымытурэ, ауэ япэ спортым топсэлъыхь, итӏанэ зэреджэм топсэлъыхьри, гурыӏуэгъуэр зэрыщытыр сыхум, ауэ уегупсысын хуей лет зы 10 текӏмэ, мыр къэкӏуэну жоуэ, зэгъэзэхуауэ ӏуэхур щытын хуей, абы адэ-анэр тӏэкӏу япэ егупсысу щытын хуей, езыр джыри и щхьэ къимыхьэнкӏи хъун, езым и ауэ адэ-анэм и цӏыхуу а лъэныкъуэр къэбубыдурэ ухурекӏуэкӏын хуей. Нтӏэ зигъэсэхукӏэ щӏэныгъи зыӏэригъэхьэн хуей, пэжщ, адэкӏэ. Йоджэ, зыхуеджэр зори къызжеӏэ мыбы ткӏуа. Организацэм дашэри зэрыхасэ, зэрасэхэр, зэрапщӏэхэр, иджы ӏэкӏи япщӏэжкъым, папэ жери игъэщӏагъуэу къэкӏуэжри практикэ хуэдэу щыӏауэ, гын тракӏэри удз тхьэмпэ хъурейр къонэри удз тхьэмпэ памцӏэр ехь жери фӏэгъэщӏэгъуэну зыгуэрхэм тепсэлъхьауэ иджысту и зэманым теухуа сэри тескъузэкъым, ауэ япэ спортым топсэлъыхь, итӏанэ модрейм топсэлъыхь. Адэ-анэм япэ и пщэ дэлъ хуэдэу щытщ иджысту сэ зэрегупсысымкӏэ. Ауэ спортыр гъащӏэм зыкӏи зэран хуохъукъым. Спортыр гъэсэныгъэ и ӏэпкълъэпкъым пэмыщӏу, Цӏыху хыхьэкӏэхэкӏыкӏэм хугъэсэм фӏыуэ хуегъасэ, нэхъыжь-нэхъыщӏэр яцӏыхуу. Тренировкэм уӏухьэ хъунукъым, зыкъыбжьэхадзэу ӏитӏкӏэ сэлам къыуахыу, пщӏэ къыхуащӏу, цӏыкӏи ини умыцӏыхуи быцӏыху. Болъагъу гуэрэ яӏэм, ауэ хэгъэлъцыкӏэ гуэрэ нэхъыжьыр уалъагъуу, сыту тренировкэм я школым уӏухьэмэ, пэмыщӏ дуней къекӏуэкӏыр. Мы уэрамым тетым уэри уицӏыхун хуейкъым абы, ауэ пэмыщӏ зэрыщытхэм, мобы щыхьэмэ абыи уицӏыхукъым, ауэ къыбжьэхолъадэри ӏитӏкӏэ сэлам къыуах, мо мыри дэдейуэ пӏэрэ жоуэ апхуэдэу уагъэгушхуэхэ. Ар куэд и уас щокӏуэкӏ ар, ар зыкӏи зэран хъукъым. Уэ гу лъумытэ куэд абдей щылъатэнкӏи хъун. Тхьэ уигъэпсэу, Заур, зэман къэбгъуэту къызэрыдэпсэлъам щхьэкӏэ. Ди дэӏуэгъухэм зэпсэлъэныгъэм и кӏэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, ди студием и хьэщӏар, си упщӏэхэм жэуап къезытар балигъыпӏэм имыува спортсмен ныбжьыщӏэхэм, илъэс пщыкӏуий, тӏощӏым итхэм яхуэгъэзауэ самбо спорт лӏэужьыгъуэмкӏэ урысейпсо спорт зэхьэзэхуэу Свердловскэ областым щызэхэтам чилэ ищӏрэ им деж пашагъэр къыщызыхьа, Ищхъэрэ-Кавказ къэрал академием и аграрнэ институтым и ещанэ курсым хэс Азнаур и адэ, Черкесск къалэдэс Пӏэпшу Заурщ. Къыхэзгъэщынщи, Зауррэ и щхьэгъусэ Фаридэрэ щӏалищ зэдапӏыр, Расим, Азнаур, Руслан жэуэ. Я щӏалэ нэхъыжь Расим и адэми къызэрыхигъэщауэ, спортыр и ӏэпэгъуу къыдэкӏуэтеями, и ӏуэхур нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ иунэтӏащ, езым нэхъ тегъэпсыхьауэ къыщыхъуам хуэкӏуэжащ. Нобэкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏалэгъуалэ политикэмкӏэ министерствэм и зы отделым и унафэщӏщ. Курытым и ӏуэхур псоми дощӏэхэр. Я нэхъыщӏэ Руслан къалэм дэт епщыкӏузанэ еджапӏэм и еянэ классым хэсу щӏэныгъэ зыӏэрегъыхьэр. Щӏалэ ныбжьыщӏэ Азнаур и ехъулӏэныгъэм куэд щыгуфӏыкӏащ икӏи дыщогугъ илъэсым и бжьыхьэм зыхэтыну дунейпсо зэныкъуэкъуныгъэшхуэм дежи и ӏэпщӏэлъапщӏагъэр щызу къыщигъэлъэгъуэну, япэ увыпӏэр къихьауэ ди щӏыналъэ цӏыкӏум, Къэрэшей-Шэрджэсым, къытхуеблэгъэжыну. Тхьэм зыхуейм и ӏэр нигъэс. Зэпсэлъэныгъэм къыщыхэзмыгъэщами, иужьрей зэманым ди къэралым и дэнэ щӏыпӏи спортым хуэгъэзауэ лъэбакъуэ пыухыкӏахэр щач хъуащ. Сыт ямыщӏэми, дэри ди нэрылъагъужщ. Зи ныбжьыщӏэхэр уэрамым къытепшыну ухуеймэ, спорт зэхуэмыдэхэм здыхуагъасэ секцэхэр гъунэжщ. Абы адэкӏэ, къалэм и зыгъэпсэхупӏэ паркхэми зи ныбжь хэкӏуэтахэм папщӏи спорт ӏэмэпсымэ щхьэхуэхэр щагъэуващ. Кӏэщӏу къапщтэмэ, цӏыху цӏыкӏум и узыншагъэр зэтесу щытын щхьэкӏэ къэрал унафэщӏхэм яхузэфӏэкӏ къагъанэкъым. Ныбжьыщӏэ къытщӏэхъуэхэмкӏэ къэзгъэзэжынщи, ищхьэкӏи къызэрыхэзгъэщауэ, ӏуэхуншэу зэман ямыгъакӏуэу я махуэхэр тхуэгъэпсамэ нэхъыфӏт. Сабийр зыгуэрым хуэунэтӏауэ щытмэ, ӏеягъэ и щхьэ къихьэнукъым, зыщӏыпӏи хэшытӏаи хъунукъым. Спортым епхар ар ӏэмал имыӏэу зэфӏэкӏ ин къэзыгъэлъагъуэу щытын хуейкъым, ауэ абы дэтхэнэ зы ныбжьыщӏэри хущӏэкъупхъэщ. Анэ-адэхэм иджыри зэ зыфхузогъазэри, сабийм и къэкӏуэным жьыуэ егупсысын щӏэдывгъадзэ. Тӏэкӏу ӏэпэдэгъэлэл зэрытщӏу, ар тхузэфӏэмыкӏыжынкӏи мэхъу. Ныбжьыщӏэхэр нобэ фӏыуэ дэзыхьэх ӏеягъэхэр дэнэкӏи гъунэжщи, дызэдэщӏыгъуу ахэм япэжыжьэ зэрытщӏынум дыхущӏэвгъэкъу. ӏэмал имыӏэу дызэдэщӏыгъу закъуэми тхузэфӏэмыкӏын щыӏэкъым. Сызэхэзых псори Тхьэм ди сабийхэм я хъерым дыхимыхкӏэ, къызжиӏащ щӏалэщӏэм и адэмрэ сэрэ дыщызэбгъэдэкӏыжым щыгъуэ. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.